Һаумыһығыҙ. Бүгінгі монологтың бағылсыһы әсәйемдің әхирәтінің ҡыҙы. Әсәйемдің әхирәтінің ҡыҙы донъялағы иң тәрбиәле кеше. Яңыраҡ ҡына Малышева. Әгәр башығыҙ ауыртһа, берәй нимә һуырығыҙ ти. Егетем шуны ишетеп ҡалды ла, минут һайын башың ауыртмаймы тип һорай. Танышым бер көндө хәбәр һөйләй. Бесәй менән ҡайным икеһе лә бер-береһенә шул ҡәҙәр оҡшағандар ти. Сөнки икеһен дә свалкаға алып барып ташлаһам, кире өйгә ҡайталар ти. Әммә бесәй өйҙән ҡыуып сығарып, күкәйеңдән атып ҡуян тип, угрожай итеп полицияға ғариза яҙмай ти. Төрлө кәңәштәр бирергә ярата танышым. Мәҫәлән, егет кеше ти ҡыҙҙан бер башҡа булһа ла ҙурыраҡ булырға тейеш ти. Сөнки егет кеше ҡыҙҙың икенсе йәгән күрергә тейеш түгел ти. Тағы ла бер кәңәш бирә инде. Әгәр һин Баймаҡ районынан туҡмалып ҡасып барһаң ти, әгәр һин кинәт кенә йондоҙло күккә ҡараһаң, танау ҡанағаны туҡталырға мөмкин ти. Һәм шулай уҡ, өйләнгән егет һимеҙ ҡыҙҙар кейгән стрингиға оҡшаған ти. Сөнки икеһе лә юғалалар ти. Егетем мине күтәрде лә, әллә инде шҡырт дигән тауыш ишетелде инде. Мине әллә кардиганым йыртылды инде тип ҡурҡҡайным, юҡ, уның просто ҡабырғаһы һынған икән. Бер көндө егетем күреп ҡалды ла, нисек мин уның ҡырынғысы менән аяҡты ҡырам. Һәм миңә асыуланды инде, миңә яңы ҡырынғы салды, һәм мин уға яңы ҡырынғы сатып алдым. Һәм әйтергәме нимә? Яңы ҡырынғы аяҡты тағы ла яҡшыраҡ ҡыра. Беҙҙең ауылда ҡатыҡ эшләргә закваска табыуға ҡарағанда нефть табыу еңелерәк. Беҙҙең ауылда атай-әсәйҙәр балаларын үҫтерер өсөн дауаханаға давно алып бармайҙар инде. Уларҙы Ильяс бабай, Ҡомһоҙ Ильяс бабай баҡсаһына алма урынларға ҡушып ебәрәләр. Минең алдаҡсы таныш бер ҡыҙ бар инде. Егеттәр уның менән танышырға килгәндә, һин ҡайҙан тип һораһалар, ул алдап, эре генә мин Өфөнән ти. Ял көндәре нимә эшләйһең тиһә, ауылға ҡайтам ти. Егеттәр сәскәләре һымаҡ, һеркәләндереүсе булмаһа, үҙҙәре һеркәләнәләр. Минең танышым бар. Ул бер нисә килограммға һимерҙе инде. Шулай һимерҙе һәм әҙерәк шулай күкрәктәре үҫеп ҡуйҙы. Уға егеттәр иғтибар итә башланылар. Ярай, егеттәр иғтибар итә башлағас, яҡшы тип уйларһығыҙ. Әммә минең танышым егет кеше. Мин буйығып йөрөһәм, миңә әйтәләр инде. Ничә буйығып йөрөйһең, әйтерһең дә филфакта уҡыйһың тиҙәр. Минең кәйефем шулай күтәрелеп китә. Һәм кинәт кенә кире төшә, сөнки мин ысынлап та филфакта уҡыйым. Беҙҙең күрше бер ҡыҙ бар, үҙенсәлекле шундай диета тота инде. 3 көн буйы кефир ғына эсте, 6 көн буйы кишер генә ашаны, 8 көн буйы гречка ғына ашаны, һәм бына уның кисә ҡырығын үткәрҙеләр.